Sêr y Dociau Newydd, gan Dafydd Hughes. Persona non gratis. Non ydw i, non gratis. A persona non gratis maen nhw'n galw fy ffrindiau. Maen nhw'n dweud bod fy nhad i yn dod o wlad Groeg, ond dydw i ddim yn gwybod. Weles i erioed mono fe. Dydw i ddim yn meddwl bod mam yn nid yn abod e'n dda iawn chwaith. Doedd i long e ddim yma'n hir. Ond dyna fe, mae'r rhan fwyaf o fy ffrindiau yn yr un cwch â fi. Teuluoedd un rhiant, yma'r ystad, i lawr yn y ddinas, i lawr yn nociau Caerdydd. Ble ti'n mynd, meddai mam? Mae hi ar ganol gwneud gwallt rhywun yn y tŷ. Mas. Ble? Lawr i'r caffi. Gyda pwy? Gyda'r gang. Mae mam yn ochneidion ddwfn. Mae'n dweud fy mod i'n ormod y tomboy. Wel, dydw i ddim eisiau bod yn fenyw trin gwallt fel hi ta beth. O Sbaen roedd teulu mam yn dod, amser maith nôl. Felly beth ydw i? Hanner Sbaenes? Hanner Groegyddes? Hanner dim byd but. Cymraes ydw i. Weithiau, mae pobl yn gwneud hwyl am ben lliw fy ngroen i. Mae nhw'n galw fi'n paci. Mae nhw'n dweud fy mod i'n frwnt ac yn drewio gyrru. Ond y joc ydy, mae nhw i gyd yn hoffi cyrru. Mae nhw wrth i bodd bob tro mae'n y gyrru gen i ysgol. A fysa ddim bolti a tandori ar bob ail stryd yn y dre heblaw fod pobl yn dwlu arno fe. Beth sy'n bod y Pakistan ta be? Does neb yn cwyno pan mae Imran Khan yn bowlio cricedwyr Lloegr allan ymlaen y sgôr rygbi. Pobl dwp sy'n hiliol. Mae pob lliw a llun i'w gael i lawr fan hyn, yn byw gyda'i gilydd bob dydd. Cymerwch fy ffrindiau. Does neb arall eisiau nhw. Rydw i'n ddi, rydw i'n fawr, ac rydw i'n brydferth, medde Caranga i lawr yng nghaffi Conti. Wel, rwy ti'n ddi ac yn fawr ta beth, meddwn ni. Cofiwch, mae llawer o'r merched eraill yn meddwl i fod e'n cool. Gwyddel ydi Spud, wel, Gwyddel Caerdydd. Dydyn nhw byth yn anghofio mae Iwerddon maen nhw'n dod. I bod nhw'n byw yma ers canrifoedd. Mae teulu mawr gyda fe, 2 hanner brawd bach a 2 hanner chwaer fawr. Efallai nad oes tad gyda fe, ond mae sawl wncl. Mae Joe 90 ar ben ei hunan. Mae e'n fach, mae e'n hyll ac mae e'n dwp. Mae wedi siafio ei wallt mor agos at ei ben nes bod lwmpyn ar ei benglog yn y golwg. Lympiau, medde Joe, a mynydd fi ydi hwnna. Ymenydd, meddwn ni. Dyna be wedys i, medde Joe. Mae Joe yn byw mewn byd o ffantasi. Mae'n dweud celwydd trwy'r amser. Mae Rocco, aelod olaf y gang, yn meddwl i fod e'n rhywun. Pen mawr, a phen bach ar un pryd. Just achos bod busnes gyda'i rieni. Just achos taw nhw sy'n berchen caffi Conti. Just achos i fod e'n cael bob dim ganddyn nhw. Ble ges di'r trainers na? Medde Rocco pan nes i mewn i'r caffi. Oxfam? Ble ges di'r wyneb na, meddwn ni. Sue Briste? Nabias i bar o Nikes y marchnad Besem y Road, medde Spud. Rhai ffug, medde Rocco. Be di'r ots, medde Spud? Gallai gwerthu nhw i mam gi. Bydde Spud yn gwerthu ei fam gi os bydde rhywun ei hisio hi. Ble oedd y ti wythnos diwetha, meddwn ni wrth Joe 90? Doedd y ti ddim yn yr ysgol. Es i ar fy ngwyliau, medde Joe. I ble? Sbaen. Pa ran o Sbaen? Dydw i'm yn siŵr. Bwlgaria, dwi'n meddwl. Chwarddodd pawb ac aeth Joe'n wyllt. Gyfeilodd yn y bêl droed dan y bwrdd a'i thaflu hi atom ni. A dyma Caranga neidio drwy'r awyr ac yn dal y bêl cyn iddi dorri dim byd. Mae e jyst fel Neville Southall. Mamma mia, medde Conti. Mas i chwarae pella, la Franco. Mae pawb yn y gang bron y marw pan mae Conti yn galw Rocco'n Lan Franco. Ond mae arno fe ofn i dad. Mae hynny'n fwy na allwch i weid am Caranga. Os gwelwch chi'n dda, Mr Conti, medde Caranga cyn i ni fynd. Oes gyda chi baced o spaghetti i'w sbario? I beth? Does dim rhwyda ni chi'n gweld, a byddwn ni'n hoffi gwain. I ffwrdd â ni fel 5 ffwl dwl i chwarae pêl droed. Ein cae ni ydy darn o dir gwastraff rydym ni'n ei alw'n ninian ni. Rydym ni wedi cael chwarae yma ers pan oeddwn ni'n blant bach. Mae dinas Caerdydd yn chwarae ar barc ninian, ond hwn yw ninian ni. Wrth fynd trwy'r drws, rydym ni bron iawn a bwrw mewn i'r hen Queenie Prothero. Sori Queenie, meddwn ni, ond i bai hi yw e. Mae hi mor araf a blaenwyr Abertawe.
Ate Swansea! We ate Swansea! Gweiddodd Joe 90 wrth saethu'r bêl tuag at Caranga. I fi, meddai Rocco. Mae e'n gweithio mae bêl drwy'r amser. Dydy ddim yn siŵr I bwy mae'n mynd I chwarae ryngwladol eto. Cymru neu'r Eidal. Cysau soccer, meddai Spud. Dyna pam rydyn ni'n ei alw fe'n Spud. Nid achos I fod yn dod o Iwerddon, ond achos I fod yn couch potato go iawn. Yr unig reswm mae e'n mynd I gêm bêl-droed ydy'r agro. Ond yn sydyn, ar ganol y gêm, daeth dyn gydag acen cocni heibio. Roedd fersiwn dynol o Rottweiler wrth I ochr e. Os o fusyn? Be sy'n bod? Rydych chi'n tresbasu ar dyd private. Ni wastad yn chwarae yma, dim ragor. Consortium crep sy'n bech yn y lle yma nawr, ar dy feic. Dydyn ni ddim eisiau'ch taip chi fan hyn. Dydy'r dociau ddim fel roedden nhw pan oedden ni'n fach. Ar un amser, doedd neb byth yn dod yma yn ystod y dydd. Dim ond dod I lawr i'r clybiau gyda'r nos ar ôl i'r tafarnegau. Ond nawr maen nhw'n dod bob bore yn I siwtiau. Maen nhw'n parcio I ceir mawr crand ar sgwâr Mont Stewart drwy'r dydd. Maen nhw wedi penderfynu adeiladu morglawdd. Maen nhw'n datblygu bai caer dydd. Datblygu beth ar gyfer pwy? Maen nhw'n addo dod â gwaith I bobl. Ond pobl ddieithr rydw i'n gweld ym mhob man. Mae'r bobl leol yn cael ei gwasgu allan. Ceri grafi, meddai Spud wrth y cocni. Os o fus mambo jambo, meddai'r cocni pam glywodd y Gymraeg. Go get 'em, Johnny. A dyna'r gang yn rhedeg nerth I trad tra gofni i'r Johnny Rotti ein dal ni. Mae nhw wedi addo adeiladu canolfan ieuenctid newydd I ni lawr yn y dociau. Ond dal I ddisgwyl rydyn ni. A dal I ddisgwyl fyddwn ni hefyd, os ych chi'n gofyn I fi. A ddewidion gwag yr awdurdodau. Fedrwch I ddim dibynnu ar neb, ond eich pobl eich hun. Felly bant yn ni weld sgoriau terfynol ar grandstand yn ein tŷ ni. Ar y newyddion ar y teledu, roedd rhyw ddyn o Loegr yn dweud pethau cas am deuluodd un rhiant yng Nghaerdydd. Twll iddo fe, meddai Caranga. Mae e'n edrych yn ddigon o gach o'r ei hun. A dyna rydw i'n hoffi am fy ffrindiau. Mae nhw'n gwybod pwy ydyn nhw, a maen nhw'n falch o hynny. Na nhw ddim cymryd owns gan neb. Dringo'r ysgol. Mae'r teirw dir a'r Jack codi baw yn rhio wrth I ni aros am fws yr ysgol yn y bore. Maen nhw'n cnocio'r dociau lawr mwyn creu byd gwell. Maen nhw wedi gosod 2 bort y cabin mawr ar gau pêl-droed ninian ni. Fandaliaid, meddai Rocco nerth I ben. Ti ddim yn clywed dy hun yn meddwl, meddai Spud. Beth, meddai Caranga. Ti ddim yn clywed, meddai Spud eto, cyn sylweddoli bod Caranga yn tynnu goes. Ble mae Joe 90, meddai Caranga? Hwyr fel arfer, meddwn ni. Plant y bai ydy'r cyntaf ar y bws bob bore. Wedyn rydyn ni'n codi plant eraill o Grangetown, Canton a Llandaf. Maen nhw'n mynd yn fwy o grechach wrth I fynd ymhellach o'r môr. Mae ffordd yr enw Heol Casnewydd yn rhedeg drwy ganol Caerdydd. Maen nhw'n dweud bod tryseddwyr y ddinas I gyd yn dod o'r de i'r Heol, a'r ynadon I gyd o'r gogledd. Come on you blues! Meddai Rocco wrth I ni basio parc ninian yn y bws. Rydyn ni gyd wrth gwrs yn cefnogi adar glas Caerdydd. Es I Glanllyn y llynedd a gweld bob bechgyn y gogledd bron I gyd yn cefnogi Manchester United. Man U hyn a Man U llall. A pham? Just achos bod mwy arian gyda nhw na neb arall. Just achos eu bod nhw'n gallu prynu llwyddiant, dim tîm pêl-droed ydy Manchester United, ond busnes. A pham mae Cymru'n cefnogi tîm o Loegr? Be sy'n bod ar Wrexham? Wel, rydw i'n gwybod beth sy'n bod ar Wrexham, ond nid dyna'r pwynt. Beth am Ryan Giggs, meddai nhw? Beth am Mark Hughes? Wel, mae Hughesy wedi mynd I Chelsea nawr, a bob tro mae gan Gymru gêm mae Giggsy bach wedi brifo. Na, adar glas Caerdydd am byth. Ein tîm ni. Tîm y brifddinas. We'll support you evermore, even down in Division 4. Dyna beth oedd ni arfer I ddweud. Ond rydyn ni'n lwcus nawr. Dim ond I adran 3 y gallwch chi ddisgyn. Damo, meddwn ni ar y ffordd I mynd i'r ysgol. Be sy'n bod, meddai Rocco? Dwi wedi gadael fy watch ar y bws. O, meddai Spud. Mae pawb yn gwybod beth sy'n digwydd I bethau sy'n cael ei gadael ar y bws. Mae'r bws yn mynd â phlant ysgol arall I nofio'n syth wedyn. Felly, ta-ta watch. Roeddwn ni'n teimlo'n sal wrth fynd i'r gwasanaeth y bore hwnnw. Watch swatch oedd hi. Anrheg nadolig oedd hi wrth mam.
Non gratis, meddai coch bach y banau yn y gwasanaeth. Odi chi'n gwrando? Coch bach ydy'r diprwy brifathro, a hatchet man y prifathro. Mae y wyneb fel beetroot pan mae'n colli ei dymer. Mae pawb yn ei ofn, ond ofn yw ben e fyrstio rhyw fored o dwi. Mae yn dod o rwle fel Aberhonddu. Dyna pam rydyn ni'n ei alw fe'n coch bach y banau. Heddiw, mae'n teranu achos bod y plant yn siarad Saesneg ar iard yr ysgol. Dydy ddim yn hawdd siarad Cymraeg gyda phobl trwy'r amser os ydych chi wedi arfer siarad Saesneg. Ta beth, mae coch bach yn gandryll. Mae gennych chi rieni gwych, meddai. Rieni gwych. Maen nhw wedi brwydro am addysg ddwyieithog i'w plant. Wedi mynnu eich bod chi'n cael hawl i siarad Cymraeg. Dydw i ddim mor siŵr am hynny. Yr unig reswm mae Spud yn dod i'r ysgol yma ydy am fod y bws yn stopio o flaen ei ddrws. Ond mae gan mam reswm dad os fanfon ni. Pan oedd hi'n fach, roedd Maria Gratis, mam, yn actio yng Nghyngerdd Gwyl Ddewi yr ysgol. Roedd hi'n cymryd rhan Non, mam Dewi Sant. Pwy alwodd yn yr ysgol ond James Callahan? Fe oedd yn heilod seneddol ni. Fe hefyd oedd y prif weinidog ar y pryd. Chi, meddai Mr Callahan wrth mam, yw'r non fach perta weles i erioed. Cofiodd mam hyn ar hyd ei hoes. Felly pan ges i fy ngeni, roedd hi'n amlwg. 1, mae non fydde fe enw i, a 2, y byddwn ni siarad Cymraeg. Joseph, right angle, ble ydych chi wedi bod? Meddai coch bach wrth Joe 90. Roedd e newydd gyrraedd yn hwyr. Please, sir, meddai Joe. Mae fy modryb i wedi marw yn America ac roedd dad yn drist iawn. Ond efallai bod i wedi gadael llawer arian i ni. Prynwch gloc larwm, Joseph, meddai coch. Os ydych chi'n gwybod be ydy'r rheini lawr yn y docio yna? Dydw i ddim yn hoffi coch na'r pwnc yma'n ei ddysgu. Mae gwynt drwg yn y lab cemig bob amser. Fel petai rhywun wedi bwyta wyau drwg yn noson cynt ac yn dial ar bawb y bore wedyn. Ond dysgais i fy fformulau diflas i gyd at yr arholiadau diwetha. Just er mwyn cael bod yn yr un dosbarth â Tirion Wyn. Bachgen tal gwall golau yw Tirion. Mae yn set un ym mhob pwnc. Dydy hi ddim yn hawdd cadw lan gyda fe, ond rydw i'n gwneud fy ngorau. Mae mam yn falch fy mod i wedi newid o fod yn non-academic i fod yn non-academic mor gyflym. Ond dydy hi ddim yn gwybod pam. Yn y dosbarth cemeg y dysgais i beth yw catalydd. Rhywbeth sy'n cael effaith ar bopeth o'i gwmpas, heb iddo fe newid ei hunan. Dyna'n union beth ydy Tirion. Mae pawb bob amser yn siarad Cymraeg os ydy yna. Wel, dydy Tirion ddim yn fodlon siarad dim byd arall gyda nhw. Wrth gwrs, dydy fe ffrindiau ddim yn hoffi Tirion. Mae nhw'n ei alw fe'n swat a crachach a welshi. Just achos ei fod yn byw'n Raibina, neu Rhywbeina i chi. Ond rydw i'n hoffi Tirion. Treni nad ydy ddim yn fy ngweld i. Wel, mae fe'n yngweld i bob dydd, wrth gwrs, ond ych chi'n gwybod beth fi'n feddwl. Prat a hanner ydy Tirion Wyn, meddai Caranga yn y caffi ar ôl ysgol. Be sy'n bod, meddwn ni? Cen fi genis? Pwy, meddai Caranga? Mae'n amlwg taw pons yw e, mae'n chwarae rygbi. Non, meddai Spud, gan roi pryniad i fi. Anreg fach i ti. Doeddwn i ddim yn gallu credu fy llygaid. Roedd Spud wedi cael gafel ar watch swatch, ac roedd hi'n well o'r hanner yn yr un golles i. Ble ges ti hon? Ti'n abod fi, meddai Spud gyda wink. Betiau na fydde Tirion Wyn ddim yn gallu cael rhywbeth fel mai ti. Ond wedyn dyma pawb yn stopio siarad. Roedd Papa Conti yn dadlen uchel gyda rhyw fenyw wrth y counter. Menyw posh. Roedd e'n gweiddi ar ei hôl i mewn ei daleg wrth i fynd allan o'r caffi. Be wnaeth hi, meddai Spud? Mynd mas heb dalu? Caid y geg, meddwn ni. Roedd hi'n amlwg bod Papa Conti wedi upseto'n lan. Mamma mia! Mamma negra! Meddai Conti. Roedd ei ben yn ei ddwylo. Eglurodd Rocco i ni beth oedd Mamma Negra. Ond roedd gyda fe ddim mwy o syniad na ni pwy oedd y fenyw mewn di. Enw'r athro Cymraeg ydy Hughes. Hughesless ydy mynd ei alw fe. Dwi'n eitha hoff ona fe dweud y gwir, ond mae'n drenu ddefetha joc dda yn dydy hi. Dydy ddim yn hawdd i blant o dociau gyrraedd set un yn Gymraeg, ond fe wnes i. Ystyr Tirion ydy mwyn a charedig, meddai Mr Hughes. Mae'n addas iawn hefyd. Weithiau, bydd Tirion yn fodlon i fi gopio ei waith e, os nad ydw i'n siŵr o rhywbeth. Yn y dosbarth Cymraeg roeddwn ni, yn breuddwydio am Tirion, yn melltithio'r ffaith i fod yn byw yn Rhywbeina, mor bell i ffwrdd. Daeth coch bach y banau mewn a'i wynt yn ei ddwrn.
Mae rhywun wedi dwy'n bag yr athrawes lanw, meddai, ac roedd watch werthfawr iawn ynddo fe. Bydde Spud ddim yn gwneud peth felly. Y 1927 enillodd dinas Caerdydd gwpan yr FA am yr unig dro yn ei hanes. Fel mae Caranga'n dweud, dydyn nhw ddim wedi ennill FA ers hynny. Roedden nhw chwarae yn erbyn Arsenal. Fel roedd hi'n digwydd, roedd gol i Arsenal yn dod y Gaerdydd. Maen nhw'n dweud bod y gol wedi gadael i Gaerdydd ennill. Ond mae'n anodd credu y bydde bachgen o Gaerdydd yn gwneud peth felly. Tynnes fy llawes dros y watch ar fy ngarddon. Gwyrth ar 135 Bute Street. Dydy mam ddim yn gwybod fy mod i'n gwybod, ond rydw i'n gwybod bod cariad gyda hi. Wel, chwarae teg, dim ond 32 ydy hi. Mae'n weddol ifanc o hyd. Rydw i'n adnabod mamau merched eraill. Mae dyn newydd gyda nhw bob lleiad. Dim ond un dyn sydd gan mam ers spel nawr. Yr unig beth ydy, dydw i byth wedi cael ei wele. Rydw i'n gwybod i fod yn aros acw ar y penwythnosau weithiau. Mae mam yn mynd allan yn hwyr ar nos Sadwrn. Mae'n fy ngadael i yn y tŷ ar fy mhen fy hun. Rydw i'n ddigon hen nawr i edrych o'r fy hun. Dydw i ddim yn poeni. Maen nhw'n dod nôl i'r tŷ ar ôl i fi fynd i gysgu. Mae'n codi'n gynnar yn y bore ac yn mynd. Beth ti'n ei wneud yma dy hun bob nos Sadwrn, meddai mam un noson. Edrych ar y teledu, meddwn ni a chodi fy sgwyddau. A does neb yn dod am mat y ti? Paid â siarad yn dwp, meddwn ni a chwerthin. Mae mam yn poeni amdano fi ar gang. Mae'n methu deall pan fy mod i'n mynd o gwmpas gyda bechgyn. Ond does gen i ddim diddordeb mewn bechgyn. Ffrindiau dyn nhw i gyd i fi. Wel, bron bob un ty beth. I lawr â ni chwarae pêl-droed bob nos ar ôl yr ysgol. Does dim ots gyda ni am consortiwm crap, neu porta-cabins, neu corddwyr sment. Ni pia ninian ni, ac mae pawb yn gwybod hynny. Mae rhai o'r goliau gorau'r ganrif wedi cael ei sgorio yma, meddai Rocco. Mae llawer iawn mwy wedi cael ei safio, meddai Caranga, a neidio fel llew am y bêl. Bob tro cyn dechrau gêm, mae Rocco'n croesi ei hun am lwc. Dyna pam rydyn ni'n ei alw fe'n Rocco. Rock cake, Catholic, pa bydd. Rydw i'n croesi fy hun yn dawel fach weithiau hefyd. I drio gwneud i fy mreuddwydio'n ddod yn wir. Be sy'n breuddwydio'n fisodd bod tirion yn aelod o'r gang. Byddai popeth yn berffaith wedyn. Draw yn y pellter o'n ninian ni, gwelais i crap Johnny Rotti ar fenyw mewn dŷ. Roedden nhw'n siarad gyda Papa Conti ar garreg drws y caffi. Ddwedes i ddim byd wrth Rocco, doeddwn ni ddim eisiau ei boeni fe. Efallai mae mynd i'r caffi am baned o goffi wnaethon nhw. Ond mae'n rhaid ei fod yn goffi gwael iawn y ffordd roedd crap yn chwifio fus at Conti Drian. Doedd neb yn deall pan roedd tad Rocco wedi ei anfon ei ysgol Gymraeg yn lle ysgol yr eglwys. Ond roedd Conti wedi pwdi gyda'r pabyddion pan stopio nhw defnyddio'r gansen. Yna, pan ddechreuon nhw adael i ferched fynd i'r hen ysgol y bechgyn, dyna'i ddiwedd hi. Roedd Conti hefyd wedi sylwi ar y cwmnïau teledu Cymraeg yn tyfu fel madarch yn y bai. Hoffai ei dad i Lara Franco Conti gael swydd gyda S4C rhyw ddyrnod. I ysgol Gymraeg yr aeth Rocco felly. Does dim siwgr da ni, meddai mam i'n bore. Cer i ofyn i Queenie yn benthyg o baned. Mae siop y gornel yn ddrud, felly bob tro mae mam yn mynd yn bryn o rhywbeth, mae'n rhaid cardota. Yng Nghaerdydd, mae'n ambell res o dau sydd wedi cael llonydd am ryw reswm. O'i cwmpas nhw, mae gwaith adeiladu'n digwydd. Mewn lle felly mae Queenie Prothro'n byw. Cwpl o dau teras bach pathetic yng nghanol ffatrïoedd ac adeiladu diwydiannol. Mae'r datblygwyr wedi cynnig prynu'r tai. Mae rhan fwyaf o bobl wedi derbyn. Ond dydy Queenie ddim eisiau symud. Dyma lle mae hi wedi byw erioed. Rydw i'n casau gorfod mynd i weld Queenie. Bob dydd o'i bywyd mae'n mynd i siop William Hill. Yno mae'n rhoi 50 hinog bob ffordd ar Lester Piggott. Dydy hi ddim hyd yn oed yn gwybod bod Lester Piggott wedi ymddeol. Dim syndod gan ei fod e bron mor hen â Queenie. Bob gyda'r nos mae'n eistedd yn y dowlais yn sipian hanner o stout. Mae'n ceisio mynd i'r Guinness Book of Records am wneud i hanner o stout bar yn hirach na neb arall. Paid â bod mor gas, meddai mam. Mae Queenie'n unig iawn ti'n gwybod. A dyna'r trwbl dwi'n meddwl. Mae bod yn rhy hen yn debyg iawn i fod yn rhy ifanc. Mae'n rhaid eistedd o gwmpas trwy'r amser yn edrych ar bobl eraill yn byw. Dyna ble roeddwn ni un prynawn Sadwrn yn teimlo'n ddigon diflas. Roeddwn ni wedi penderfynu mai dyma'r diwrnod diwetha byddwn ni'n mynd o gwmpas gyda'r gang. Roeddwn ni'n teimlo fy mod i'n mynd yn rhy hen iddyn nhw. Dyna pryd y ddigwyddodd y wyrth.
Draw yn y pellter, roeddwn ni'n gallu gweld 2 fachgen yn dod i lawr heol biwt ar ei beiciau. Richard Parry Jones oedd un. Tirion oedd y llall. Yes i tirion a rich bitch, gweiddodd Joe 90 pan welodd e'r bechgyn. Di eithried yn y dref. Trodd y gang yn un haid wyllt. Rhedon nhw i ganol y ffordd i atal y beiciau. Be chi moyn, mydd y cranga. Ni'n mynd i Techniquest, mydd y Rich. Roedd yn crynu. Techniquest, mydd y Spud. Ar ddydd Sadwn, swat bach pathetic. Cer nôl i roi bina, mydd y Rocco, wrth Rich bitch. Pam, be neud i, mydd y Rich? Ti'n offi bwyd sbyty, mydd y Rocco? Ti'n gwybod beth yw fy hoff fwyd i, mydd y Caranga wrth tirion? Be, mincemeat. Dwi'n mynd i dy gael di i swper. Ha, mydd y tirion. Ti a pa fyddin. Yn sydyn, dyma fi'n gweld Rocco, Spud a Joe 90 yn nesau tuag atyn nhw. Roedden nhw'n cario darnau mawr o bren o'r safle adeiladu. Der y tir, mydd y rich bitch, ac i ffwrdd â fe am ei fywyd. Ond roedd tirion yn rhy hwyr, doedd dim dianc. Safodd yn ei unfan i wynebu'r diwedd. Peidiwch, meddwn ni. Ceisiais fy ngorau glas i feddwl am rhywbeth i'w achub. Peidiwch! Mae tirion moyn join ar gang! Mewn 10 munud fflat, roedden ni gyd yn sefyll ar ben to hen warws. Roedd y lle fi'n cael ei chwalu'r llawr. Roedd yn gwneud y tro i'r boes. Tua 2 lathen i ffwrdd dros y ffordd, roedd warws arall. Dyna ble roedd tirion yn sefyll. Rhyngom ni roedd gwagle ofnadw o tua 20 llath at y llawr. Na, meddwn ni wrth Caranga. Tirion, paid! Be sy'n bod, eb y Caranga a gwenu'n gam? Os ydi eisiau muno'r gang, gaiff ei neidio ato ni. Roeddwn ni'n mwynhau cael antur gyda gang, ond roedd hyn yn dwp. Roedd rhywun yn mynd i gael ei ladd, a rhywun hwnnw oedd tirion. Sgreches i arno i beidio, ond cyn i fi droi rownd roedd e wedi cymryd wyb. Llamodd e dros y bwlch, a glaniodd yn ddiogel. Iesu, Gwyn, mydd y Rocco, chroesi hunan. Ti'n iawn, gofynes i? Dim problem, mydd y tirion. Edrychodd pawb ar ei gilydd am eiliad. Yna dechreuodd Joe 90 giro cefn yr arol a dweud, Ti'n wrong, Caranga. Dydy'r boi yma ddim yn pons o gwbl. Yn y wers Gymraeg ddydd Llun, roedd Hughless eisiau ni wylio cyfres newydd i bobl ifanc ar S4C. Oedd joc arall gyda fe? Naif, pidwch a siarad. Does dim sydiad gyda nhw beth mae pobl ifanc eisiau, na sut rydyn ni'n byw. Hei, non, medde tirion ar ddiwedd y wers. Sut oedd ti'n gwybod fy mod i eisiau ymuno'r gang? Unrhyw beth i achub dy fywyd i, meddwn ni. Ie, ond dwi wedi eisiau bod mynd o gwmpas dy chi'r sache. Paid yn malu. Na, dwi'n bod mas ymhen yn rhywbeina. Rai bina, meddwn ni. Dim diolch, medde tirion. Wel dy fi brains. Mae off-license rhwng y gornel. Diolch, boys. Chwarae'n troi'n chwerw. Bob bore Sadwrn, rydyn ni'n neidio ar y tren yng ngorsaf heol biwt ac yn mynd i'r dref. Mae'r gang wedi bod yn mynd ers blynyddoedd nawr. Ond mae'n fwy o hwyl wrth fynd yn hun. Y gorau y ddau fyd, yn fe. Digon ifanc i allu mynd i lefydd am hanner pris. Digon hen i esgus ein bod ni'n 15 oed oes ys angen. Ac wrth gwrs, mae'n well byth ers pan mae tirion yn dod o gwmpas dyn ni. 10 pint a dim rhagor, bydd y mam cyn i fi adael y tŷ. Be ti'n feddwl ydw i? Trap neu rhywbeth? Mae Rocco'n cael lot mwy na hynny. Ydy, medde mam, ac mae'n gweithio amdano fe. Bob bore am 5, mae conti mawr, tad Rocco, yn mynd i gefn y caffi. Mae'n dechrau gwneud brechdanau ar gyfer siopau mawr y dref. Mae'n rhoi pycennau plastig amdanyn nhw. Yna, mae'r siopau mawr neu gwerthu nhw am ffortiwn. Mae Rocco'n mynd draw i'r caffi i helpu am hanner awr wedi 6. Ydych chi'n cofio'r Iesu yn troi'r 5 torth a'r 2 bysgodyn yn fwyd i'r 5,000, medde Rocco'r pregethwr. Wel, mae papa bron iawn cystal am wneud i dyn o'r tiwna fy'n ymhyll. Rydyn ni'n sefyll wrth y counter bwyd y Marks and Sparks. Mae menyw dew mewn copfer yn edrych ar y brechdanau. Peidiwch ei prynu nhw, medde Joe 90 wrthi. Hwn sy'n ei gwneud nhw, dwi byth yn golchi ei ddwylo ar ôl bod yn y tŷ bach. Hoffwn ni gael par o'r rheina, medde Caranga. Mae'n edrych ar bar o Ddoc Martins yn ffyn y siop Le Ponce yn yr arcade. Ond does gan Caranga ddim gobeith. Mae y fam yn rhyd lawd i brynu pethau iddo fe. Mae hi'n eistedd yn y North Star Club bob nos. Mae'n prynu 2 ddiod. Un iddi hi ac un i'w gŵr. Just rhag ofn iddo ddod nôl. Ar un amser, roedd siopau yn rhoi esgidiau allan i ddangos. Ond dim ond yr esgid chwith maen nhw'n ddod i nawr. Mae hynny achos bod pobl fel Spud o gwmpas. Music da, medde Spud wrth nesau at y band un dyn sy'n bysgio ar bwys yr eglwys. Cool, fi'n. Ers pryd mae Spud yn hoffi'r blues, meddai Joe 90. Roedd Spud i weld wedi dwlu ar y gerddoriaeth.
Roedd pawb yn synnu'n arw pan aeth ei i'w boced. Plygodd yr pe bai am roi arian yng nghap casglu'r dyn, ond yn sydyn, rhoddodd ysbyd ei law yn y cap a chipio llond dwrn y newid. Bryswch! Rhedodd pawb nerth i trad lawr i'r rheol. Hei, gweiddodd y dyn. Gollyngodd ei gitar, rhedodd ar ein holen ni lawr yr heis, ond diflanno ni ganolfan siopa Dewi Sant. Mae'n llawn o bobl yno bob amser. Allan yn un saff ar ochr arall. Big issue, meddai'r dyn ar y gornel. Big deal, meddai Spud. Der ymlaen, meddai Tyrion a phrynu copi. Helpa'r boes i dalu rhent. Rai byn a Oxham Complex, meddai Spud. Dwi'n cael digon o job edrych ar ôl fy hun. Ac i mewn a fe i wari ei arian yn y Tati Burger, lle sy'n gwerthu tatws pob a burgers. Deall? Edrych ar y siopau yma i gyd, meddai Caranga wrth gnoi ei gaws burger dwbl. Pwy sy'n gweithio ynddyn nhw? Pratt a Dolly Birds o Pen y Lan a Lisvein. Pen y Lan a Llisfaen yn y geiriadur mawr. Ble mae boes y dociau? Faint ohonyn nhw sy'n cael gwaith yn ganol y dre? Faint ohonoch chi sy'n eisiau gwaith, meddai Rocco. Mae'n olreit i ti, meddai Caranga. Tria gael job os ti'n ddi. Ti'n dawel iawn, meddwn ni'r Tyrion. Taw, pia hi ynddo fe, meddai Tyrion a winco arnau. Dysgu ydw i heddi. A derin y dosbarth ydy hwn ti'n gweld, meddai Spud am Tyrion. Gwybod dim byd am y stryd. Y prynawn yma, mae mam yn gwneud gwallt cwyni proddro. Am ddim wrth gwrs, dim rhyfedd ein bod ni'n dlawd. Pam wyt ti mor gas dy cwyni? Ta sy'n gwerthu'r tŷ, bys sy'n werth ffortiwn. O pam dyle hi, meddai mam. Mae dy gartre di'n bwysicach nag arian. Beth yw arian i cwyni? Gallai ei roi i rywun arall, meddwn ni, hint, hint. Mae yna bobl yn y cyw o dy flaen di, meddai mam. Dwi ti ddim yn cofio Zenda a Zoe? Sut allwn ni anghofio am Zenda a Zoe, dwy wyres cwyni proddro? Roedd ei llun ar ben y piano yn hi cwyni, yn gwenu fel giatiau a hanner ei danydd ar goll. Llun gafodd ei dynnu pan oedden nhw tua 8 oed. A dyna sut mae cwyni yn ei cofio nhw. Mae'n sôn yn annwyl iawn amdanyn nhw, ond dydy hi ddim wedi gweld llawer arnyn nhw ers hynny. Pan oedden nhw'n fach, byddai'r merched yn dod i aros gyda Queenie tra roedd ei rhieni mynd dros y môr ar ei gwyliau. A wedyn byddai Queenie mynd i Basingstoke i warchod dros y Nadolig mwyn helpu ei rhieni. Ond unwaith y tyfodd y plant, doedd neb eisiau gwybod wedyn. Doedd neb wedi gweld Windsor, mab Queenie, yn y doci ers blynyddoedd. Ble nawr te, meddai Rocco ar ôl cinio. Bwli'r deg? Cweisar? Rhy bell i gerdded, meddai Spud y diogyn. Rhyddryd, meddwn ni, y clotyn. Sglefrio, meddai Caranga. Gret, meddai Tyrion. Ac ar y ffordd i'r rinc ia, gwelthwn ni Rich Bitch a Haf Humphreys. Haf Hump rydyn ni'n ei galw hi, achos ein bod ni'n gwybod rhywbeth amdani nad ydy ei mam hi ddim. Moyn dod i sglefrio, meddai Tyrion wrth ei hen ffrind. Dim diolch, meddai Rich, mae da ni bethau pwysicach i'w wneud. Oes, dwi'n siŵr, meddwn ni dan fy ngwynt. I ffwrdd â nhw o'i trwyn yn yr awyr, ein esgus bod yn barchus, a hwythau ddim. Roeddwn ni'n crynu fel deilen ar y rinc. Ceisiais i glosio Tyrion ambell waith i gynhesu, ond oedd e ddim yn fodlon. Ofn i'r boes eraill feddwl ei fod yn sisi siwr o fod. Ond chwarae teg, helpodd e fi godi ar ôl fi syrthio tua hanner dwsin o weithiau. Ond yr unig un oedd yn syrthio'n amlach na fi oedd Spud ei hun. Cysau sglefrio, meddai'n flin. Pwy sy'n dod lawr i'r arcade i chwarae peiriannau fideo? Does dim arian da ni, meddai Joe 90. Digon hawdd cael peth? Ble? Aha, meddai Spud a thopio ei drwyn. Ond oedd neb eisiau mynd. Aeth Spud i ffwrdd mewn tymer ar ei ben ei hun gan weiddi, pidwch a gofyn i fi am arian y jawled. Y syniad oedd gorffen y prynawn yn y cinema gyda 2 hard 3. Aeth Rocco at y counter losin yn syth. Yna sylweddolom ni nad oedd digon arian gyda ni bawb fi mewn. Sori, meddai Rocco rhoi'r losin ôl i'r fenyw. Dim ond estimate oeddwn ni eisiau. Peidiwch â phoeni, meddai Tyrion gan winco. Mae gen i syniad. Cerddodd Tyrion a fi mewn y cinema law yn llaw gan esgus bod yn 2 gariad. Esgus? Gyda'n penen y cymylau, cerddon ni'n syth heibio'r dyn ar y drws a mynd i'n seddau. Hei, meddai'r dyn tocynnau. O, sori, meddai Tyrion. Aeth yn ôl i ddangos y 2 diced i'r dyn, a sleifiodd y lleill i mewn i'r cefn yn rhad ac am ddim. Roedd pawb wrth ei bodd gyda Tyrion a'i sgam. Anghofio am Sylvester Stallone, meddai Caranga, hwn ydy 2 had. Ond pan greiddon ni nôl yn y fflatiau, roedd torf o bobl wedi casglu o flaen tŷ Queenie proddro. Roedd mam wrth i'n cysuro'r hen wraig. Be sy'n bod, meddwn ni? Ydy Queenie'n dost? Nac ydy, meddai mam, ond mae rhywun. Tra oedd Queenie'n cael gwneud ei gwall gan mam, torodd rhywun i mewn i'r thŷ. Roedd e wedi dwyn rhai pethau a gwneud difrod mawr i'r gweddill.
Edrychom ni ar ein gilydd. Roeddem ni gyd yn meddwl yr un peth. Tybed I ble raeth Spud. Seidir gyda Rose. Roedd mam yn mynd i'r dafarn I gwrdd â'i dyn dirgel. Roeddwn ni'n gwrando ar Green Day ar y get y blastydd. Tro'r sŵn a lawr wir, medda mam. O, mam, beth sy'n bod y ti? Be ti moyn? Fyr y lyn? Syniad mam o grŵp ifanc cyffroes ydi Bruce Springsteen. Wyt ti'n gwneud rhywbeth arbennig heno, medda hi. Pam? Meddwl y bydde ti'n mynd I weld Queenie Prothero. Mam bach, meddwn ni. Mae'n nos Wener. Mae pethau gwellt a fi'n neud na mynd I weld y brenhines o wrinkles. Paid â bod yn gas. Mae Queenie'n teimlo'n isel ar ôl popeth mae hi wedi bod trwyddo. Nid dyma tro cyntaf I rywun dorri mewn I tŷ Queenie'n ddiweddar. Dwi'n ei fideo wnaethon nhw y tro diwetha. Torri ffenest a dianc I ffwrdd y tro cynt. Dyna di'r trwbl pan mae'r tai o'ch cwmpas chi'n wag. Does neb o gwmpas I weld beth sy'n digwydd. Alright, roedd eisiau rywun fynd I gweld I, ond pam fi? Canodd y ffôn, Caranga. Roedd Tirion wedi ffonio fe I ddweud ei fod wedi cael gafr ar ganu a Strongbone garage ei dad. Roedd e moyn gwybod oedd diddordeb gan y gang. Diddordeb? Cyn I chi weid Jack Robinson, pwy bynnag oedd hwnnw, roedd ni ar ein ffordd i'r orsef. Chwarae teg, roedd yr holl seidir yn anormod I un person ei gario. Tria fynd I weld Queenie, medda mam ar y ffordd allan. Hynna, ni ddaw ei hunan cofia. Mae mam yn llawn idiomau Cymraeg ar ôl ifed hanner potlo Mateus Rose. A dyna ni allan yn y bai ar nos Wener. Ac allan ydy'r gair. Mae'r caffis I gyd wedi cael, mae'r arwyddion RU18 y tu ôl I bob bar. Rydyn ni'n eistedd nifed seidir yn rysau siopau. Yfed seidir a gwylio'r byd yn mynd heibio. Yfed I 2 ddosyn o'r rhain fy hun I noson, meddai Jo 90. Pen mawr bore wedyn, meddai Caranga gan winco arno ni. Na, meddai Jo. Dwi wedi arfer yfed potel o fodca bob nosadon, ti'n gweld? Roedd y gang un aelod yn bryn. Doedd neb wedi gweld Spud pan dorodd rhywun mewn I dŷ Queenie Prothero. Doedd e ddim wedi bod yn yr ysgol. Roedd pawb yn ofni'r gweithaf. Cadw'n dawel siwr o fod, cuddio, rhag ofni bobl sylwi fo ganddo fe ddigon o arian a dechrau ei ame. Pwdryn diawl, medde Rocco. Dwyn ydi dwyn, ond ydi hyn ddim yn iawn. Os taw fe naeth e, meddwn ni. Ie, wrth gwrs, medde Tirion. Bes y Spud yn dwyn nicas ei nain, Ion lleidir ydi Spud, ddim fandal. Fydde ddim yn gwneud peth fel na ar lawr hyn wraig. Roedd y fandaliad wedi gwneud ei busnes ar lawr stafell fyw Queenie. Ych y fi. Mae ei galw nhw'n foch yn syrhad ar foch. Roedd yn gang ni'n dechrau joio. Roedd Caranga'n dechrau canu. Roedd yn hoffi canu caneuon Steve Eves. Bod pawb gwneud hwyl am benni lais e, doedd e ddim yn mynd I dewi. Ddim ar ôl 3 chan o seidir ty beth. Hei, llai o'r sŵna, medda llais Spud o'r ochr arall i'r heol. Roedd e wedi clywed ein bod ni mas ar sbri, ond croeso oeredd iawn gafodd e. Cero yma, medde Rocco. Cachgi, medde Tirion. Be sy'n bod, medde Spud. Pwy wyt ti'n drio twyllio, meddwn ni. Ac yn sydyn, dyma Caranga'n bwrw Spud ysgwydd yn ysgwydd, bowndiodd ei ganol y stryd. Beth yffach ti'n feddwl I ti'n neud, medde Spud yn flin. Pwsio dop, a ti yw'r dop. Twpsyn, medde Caranga, ceri dy gwt. Dwi ti ddim yn neilod o'r gang rhagor, meddwn ni. Dyma ni gyd yn dechrau cerdded I ffwrdd. Gadawsom ni Spud yn sefyll ar ganol y sgwar yn gweiddi ar ein hole. Be dwi 'di neud? Be dwi 'di neud? Fi oedd yn mynd I weld Queenie Prothero. Nos Wener neu beidio. Roeddwn ni'n teimlo nad oeddwn ni ddim gwell na Spud os na foddwn ni'n mynd. Roedd pawb arall yn cytuno gyda fi. Dod yn ni beint o Strongbow iddi, medde Jo. Bydd hi'n teimlo'n well wedyn. Ond pan giron ni'r drws, nid Queenie atebodd, ond merch peroxide blond. Yes, medde un gas a ffeintio hewinedd ar un pryd. Zoe, meddwn ni. Am y tro cyntaf ers blynyddoedd, roedd Windsor, mab Queenie, wedi dod I gweld hi. Roedd e wedi dod ar teulu gyda fe. Roeddwn ni wedi chwarae moriau gyda Zoe a Zenda pan oeddwn ni'n fach, ond oedd Zoe ddim yn fy nghofio I. Eithon ni ffwrdd heb gweld Queenie. Roedd hi'n amlwg bod digon o gwmni gyda ddi heno. Was always mambo jambo, meddai llais hyfryd y tu ôl I ni. Pwy ond consortiwm crap. Wessex night out or what? Double Dutch signpost, Pretlin pigeon, bubbly cum on the telly. Med. Dewch mlaen, boes, medde Tirion. Roedd arno fe ofn i'r bechgyn godi stŵr a chael ei brathu gan Johnny Rotti. Awn ni o'r burger. What's the Welsh word for burger then? Medde'r cockney a gwynnu'n sbeitlid. Burger, medde Caranga. Burger off, right back over the bridge. Sorry, no can do. I'm here to stay. So stuff you and your rotten patois.
You ain't seen nothing yet. Roeddwn ni'n dal I fflamio ynglyn â crap wrth wylio match of the day ar y teledu. Yna'n daeth mam I mewn o'r clwb. Dim cariad na dim. Gartre'n gynnar, meddwn ni. Pam lai, medde mam. Setlodd I lawr I orffen ei gwyn. Dynion, o'ch neidiodd. Roedd I wedi gweld mam Spud yn y clwb, ac wedi upseto braidd. Roedd Loreen, chwaer Spud, yn disgwyl babi. Dim gŵr, dim cariad, dim byd. Roedd I wedi cymryd tabledi I drio cael gwared o'r babi, ac wedi gorfod mynd i'r ysbyty. Roedd ei mam wedi bod wrth ei gwely ers diwrnodau. Roedd Spud, trian bach, wedi gorfod aros gartref I warchod y plant.